Horas ma dihamu amanginang pajupang hitamu se di channel YouTube Taon. Ima laho patol hason akamasukan na boy pamuraho kita catatan-catatan tu jamita pertanyaan na gabe epistel di mingguta di tanggal 10 September 2022. Turpukta na gabe jamita di pertanyaan di hita ima sian pasal men 50 ayat sada sahat ro di ayat 10. Dalam bahasa Indonesia Mazmur pasal 51 ayat 1 sampai dengan ayat 10. Songonna somal dung martangiak kita takasma tajaha turpuki piga-piga hali baru dapat titama ipolana unokna tajaha mamusiaka buku-buku pendukung asal mamora hita di pangatusion di jamita naing si pasahatotta. Siak kami catatan tu jamita pertanyaan ngata amanginang kadongan molo taparrohahon di jamita pertanyaan minggu nasalpu manang turpuk jamita minggu pe dohot topik minggu di doktu hita patardo saluhutna diadopan ni Tuhani. Nama nogi hok kita porsea tu ibana mangihutto ni bana di bagasan ias ni roha ngolu nasitong ala patardo sudi di jolo ni Tuhani nang naroa ulaon na taulahon nang nadenggan nang nabuni di bagasan rohata manang nadidia pe takas do patar di jolo ni Tuhani songonima nang pambahenan ni Raja Daud maradopon si Berseba dohot amatana panglima perang si Uria dosa ni Raja Daud patardo di jolo ni debata jala marhiteima disosoi debata naposona panurirang Nathan Nabi Nathan laho manungguli Raja Daud taringot tudosana ima umbaen nagabe makorhon hatutubu ni pasal men manang turpuk dihita nagabe jamita pertanyaan ima sian bindu 50 sadaon ayat sada saharo di ayat 10 turpuk tai jadion tangiang manang ende pangidoan hasesaan ni dosa asi ni rohani debata marnida parange dosa nang niulahon ni Raja Daud di bagasan panol solion na macai bagas imana rotua dopan ni debata marhite turpuk taon marhite endeon ide benar dok di ayat sada ende sian si David ujuna ropa nurirang sinatan manopot ibana dung di parjolma nai Betseba. Ujuna ro panurirang sinatan sada suku-sukun di pikirata molo soro ibana buado dohonot tama mauliate ma disuruh debata panurirang Nathan laho manungguli dosa pangalosion na niulahon ni Raja David buah molo soro ibana mangoluma Raja Daud di bagasan dosa naso dihilalai bana dosa di somma idauta naso loason ni debata akka jolmai nang naposona saimian di bagasan dosa sai lehonon na dodalan laho patuduhon akka dosa pangalausion sai lehonon na do akka hatana laho manungguli jolma pardosai asa mulak tuibana. Jadi di ngolut si saunari di dia do panuirang Nathan alahita jod do merasa benar di jalan nataulahon dang mardosa hita tahilala alai disungguli akka hata ni debata mana tatangihon akka jamita ima songon tanda kutip panurirang Nathan di hita
nang akana masa di loas de bata di ngolutta. Asing do di loas dohot di patupa. Aladang adong di patupa di bata na roa masa di ngolutta. Alai di luas doi masa asa tersunggul hita di dosa akka pangalau siota jala naung dao hita sian debata. Alana say ganup do jolma makilala tigor dalanna alai debata do naung botosa. Di paingot do hita marhite hatana jamita si ganup minggu marhite patik songon sorminan di hita. Pangalau sion nang taulahon. Omma songon suara Nabi Nathan tuhita panurang sinatan manungguli dosata. Ditikyon, ditikini Raja Daud, ro panurirang Nathan. Paingot to nibana, taringot tu dosana. Dungima, tubuma, panol solion nabagas di bagasan rohana. Tubuma ende, tubuma pasal menon, lahu pasahaton panol solion ni rohani ibana tu debata. Jala mangido hasesaan ni dosa. Mangido asa disesa di salpuhon debata dosana. Marningot asi dohot holong ni rohani debata di ibana nang disaluhut jolma. Idu benedo imana asi maroham diau ali debata hombar tu denggan ni basam saise sama akka pangalau syoku hombar tu godang ni asi ni roham. Di perjanjian baru, di padannaim baru, piga-piga hali Yesus lewat molodong nama kata itu ibana asi roham ali Tuhan. Tuhan kasihanilah ondo bentuk ni pamujiota, bentuk ni peribadahata Tuhan kasihanilah. Asi roham ali Tuhan. Ondo natahangoluhon di ngolutta si ganup ari. Asi roham o Tuhan. Sipatana mangido taberang sehira tang mangandalhon asini rohani di bata. Mangido ibana sian hasit tonganna songon tangiang ni halak farise alai hita pardosa ikut dohot dohita rap dohot pasal men ende ni Raja Dauton asima roham ali Tuhan. Aladang adong nata pangasahon hasit tongata. Aladang adong nabuita bain lahu manuhor hasesaan ni dosa. Holan alani asini rohani debata. Asima roham. Taidama sada sikap nama sai dengan situtu metanoia pertobatan perubahan mengganti arah merubah pola pikir sikap ni Raja Daud dung ro teguran itu ibana. Nah, dalam kenyataan tabereng banyak orang yang mengeraskan dirinya, merasa tidak bersalah tetap sekalipun sudah ditegur, tetap berjalan dalam keinginannya, kehendaknya, tidak mau merubah arah, merubah pola pikir, meninggalkan yang lama, berjalan di jalan Tuhan. Tidak. Saya di hanguluhon do ngolu najahati. Alai Raja Daud itor unduk do ibana manol soli nasa dosana di jolo ni depata. Akadongan guado hita molo bongot tita tu tangiang pangidoan hasesaan di dosa si ganup minggu. Boidorai holan ritual tadalania teh. Dak pula tamak nai rupani. Sonari dibain do pejeda dihita martangi yang satok kinalang asomali di huriatta. Dibain musik angon-angon nang pesipata musiki tong do gugo. Nalai babainon perlahan-lahan dipadenggam manang akka musik nang akka song leader. Alai buat tutu. Memang bongot do hita tutangiangi manang holan bangi hutod boti do hita. Ala mungkin tarajumi dangadong dosa nahulahon sa mingguon. Ala mungkin dipikirata dengan dengoluku sa mingguon. Alai nang pat nang tangan roha pamangan mardosa dosa luhut. Kon bongot do hita tok tong tutangiang mangido asini roha. Onma natapangasahon di nguluta asima roham ali Tuhan. Upikir kami
masukan oma naboi tahembakkon di tonga-tongani jami tata. Buado akka ruas ni hurianang hita makilala ia ngolu na tadalani ima ngolu di bagasan asini rohani debata. Idok perpasal men muse atong pabotohom mahabisuhon tu bagasan rohaku habisuhon damar harwat sian ginjang marhiteton di perbadia mangaraho kita mangulahon lomo ni rohani debata dung tasol soli akka pangalau siota duk tasol soli akka dosata tapangido maton di perbadia mangaraho kita laho mangulahon lomo ni rohani debata songon nani dok niendeta suara ni tondi ni tuhatai makuling di bagasan rohata alai jot di laosi ditulak hoi unang be bau baroham padenggan parangem dapoton Tuhanmu asa dapotan hasonangak kita marhite hamu baon ni roha.